Maiyafuaré át tulé de kiyólla hoi fare né? Zamai híbaye át tulé de main reason óiye de weakness, moukar faida uthá de. Moukar faida uthá de mani, honó uggwá maincé nizor bousore gali faribó né ze? Honó uggwá maincé bousore át tuli faribó né ze? No faribó. Onor dhoóñr maincóre, onottú ar dhoóñr maincóre one honódin át no tulíba, kintu one ubáre tulíba, kintu one ubáre gali faribá, zennúa niki onottú aró komzur. Te e jiníc yián héndilla, zamaiye híbare komzur feel goré de tolla íbare át tuli fare de. Te yiánolla buli. Dear brother and sister, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora bekkún bála asón. Alhamdulillah, amiyó bála así. Welcome to RYDR Learner. RYDR Learner torfóttun onorar hañsé aijja uggwá video loi házir óiyum. Ze video mazé añára aijja discuss goríyum de uggwá topic or babote. Topic óiye de aijja beci ibare common mone gorá za somajor mazé, kintu iba common no. E jiníc ún buli somajor mazé beci gollat bura asór forit fare. E jiníc ún aware gorán beci zoruri mone goijjóm, étalla aijja onorar fúañti uggwá video loi házir óiyum. Aijja añára hotá hoiyum de topic óibo de domestic violence. Domestic violence ki de híyan fusálate sodde óile, domestic violence óiye de Hindi mazé hoó de ghorelu hinsa. Añárar hotá mazé buzábolla saidde óile uggwá maiyafuare otóba wife ore maron, fidon, yián óiye de domestic violence. Toi domestic violence yián zoruri beci, yiánolla mone goijjón de ki e domestic violence olla buli cúdu maiyafuaror effect fore de no, ane wala generation zin onor fuain óibo, inor uore fura somajor mazé, fura family r uore beci gollat asór fore de híyanolla e jiníc yiánore hotá hoón beci important mone goijjóm. Aijja e video ibár mazé añára fura detail añára saiyum de domestic violence ki de, ar góror mazé hoijja in domestic violence kiyólla ó de, ar solution ki de, fura detail or sáte añára hotá hoiyum. Toi onottú zodi ar zonore aware goittó mone hoó de óile, e domestic violence inore hom goittó mone hoó de óile, onore ekkán cóñço ekkán request ki one añáre zodi help goittó mone hoó de óile, one video ibáre beci maincór hañsé share goró, taki e domestic violence inor ki gollat effect fore de uggwá family r uore yián zone hár zone buzit fare. Toi añárar main uddecco óiye de ar zonore aware gorón, somajor mazé, society r mazé, community r mazé aware gorón. Toi aiyó time waste no gorí ar añára video re start gorí. और नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको हिट करो। कहानी खत्म। देखो मत। Ar onora zanon de ki e RYDR Learner channel ibár mazé añár hámica kucíc yián táke de ki hár uggwá topic ore discuss gorón, ze jiníc ún society r mazé, somajor mazé soler, ar hár uggwá maincé zene buzí fare, héndilla gorí explain gorón. Aijjar video ibár mazé yó añár híyan kucíc táibo, onora hár uggwá word ore, hár ekkán jiníc ore, hár ekkán part ore buzí faribo de, héndilla gorí añí explain goríbolla incállah kucíc goríyum. Toi añí onore screen mazé invite goríbolla saiyum, taki one jiníc únore sóiyi bábe buzít faron. Toi aiyó añára screen or mazé zai. Okay. Toi domestic violence ki héen hoó de óile, domestic violence hoó de yián ki héen hoó de óile, toi aijja e jiníc inore to añára hotá hoiyum de hoiyum, kintu añí ki ki hotá hoiyum de e video híyan or mazé añí onorare hoibolla saiyum domestic violence ki de, domestic violence hoto type or asé de, domestic violence kiyólla ó de, ar ki ki effect fore de uggwá maiyafuarore zodi husband e zodi hé górore abuse goré de óile, ar hé góror fuaindorore ki ki effect fore de, ar ki ki solution óibo de, inore añí hotá hoiyum, onorare zendilla hoiyí fen. Toi definition of domestic violence, definition ki, domestic violence mane ki? Onore cóbdo hom, cóbdo mane añí buzábolla saiyum. Domestic violence mane óiye de uggwá maiyafuare physically, sexually, verbal, emotional and economic. In zodi uggwá maiyafuare sexually, physically, verbally, emotionally and economically zodi uggwá maiyafuare harm gorá za de óile, abuse gorá za de óile, ibáre domestic violence. No buzá falla ze, añí buzái. Physical violence mane óiye de uggwá maiyafuare táppor maron, suar maron, gúca maron, otóba mane gaa more luksan foóñsar, body more touch goron. Yián óiye de physical violence. Sexual violence ki héen hoó de óile, sexual abuse ki héen hoó de óile, uggwá maiyafuar ejazot sára hé góre bola zodi sexual sombondho banon, yián hoó de sexual abuse. Verbal abuse ki héen hoó de óile, yián óiye de Uggúa maiyafuaré gali gulas don, mani mukóttu zendilla aiyé enkere, mani mukór hotá loiyaré goré hurt foóñson, yiánore hoóde verbal. Okay, emotional kiyán hoóde óile emotionally uggúa maincóre pressure don otóba torture goron, zendilla niki hámica endilla kiyá goijjós, yián kiyá banaiyós, yián kiyá noduwós, yián kiyá nogorós, te endilla mani mukóttu zendilla aiyé enkere, mani mukór hotá loiyaré goré hurt foóñson, yiánore hoóde verbal. Okay, emotional kiyán hoóde óile emotionally uggúa maincóre pressure don otóba torture goron, zendilla niki hámica endilla kiyá goijjós, yián kiyá banaiyós, yián kiyá noduwós, yián kiyá nogorós, te endilla hámica uggúa maincóre uggúa emotionally force goré de, ibáre hoóde emotional. To ar uggúa de economically. Economic mani uggúa maiyafuaré hégottú ze jiníccún importance asé, ze jiníccún hégottú tiya foicá lage, otóba héggor needs ze honó ekkán jiníc naniya, hégottú, sorry for the noise. Toi hégottú honó ekkán jinícor needs asé, otóba honó ekkán jinícor zorurot asé, kessú ekkán jiníc kina fore, toi zamai héggor needs yiánor zorurot yiánore fura nogoré de óile, héggore tiya foicá nodé de óile, yián óilde economic violence. Te violence in hámica uggúa maiyafuainde face gorí aiyé, cúdu añárar community no, hár community mazé yián ó. Te inore hoóde violence, domestic violence inore hoóde physically, sexually, verbal, emotional, economic. Inore hoóde domestic violence. Te nice saiyum, ho type or asé de, sair type or violence yián añára onorare show gorir. Physical violence, ze onorare añí foila hoiyí fán, manúic uggúare physically hurt goron, and sexual violence, manúic uggúare sexually abuse goron, violence goron, verbal or emotional violence. Te zendilla niki gali gulas diyaré muke zendilla manúic uggúare hurt foóñsa, perecan goré, ibáre hoóde emotional violence. Ar economic violence onorare foila hoiyí fán, zendilla óilde tiya foicá loiyaré maiyafua uggúare giya goré, perecan goré, zendilla óilde zin zorurot jiníc asé, ín héggor husband e goré, ín fura nogoré. Yián hoóde economic violence. Next óilde, te kiyólla óde cause of violence, kiyólla óde domestic violence, yián to zana foribo. Onora zanon, disagreement with a partner, zodi husband or wife or sáte zodi mila zula honó ekkán hotá more zodi no dóile, disagreement ó dóile, razi no dóile ekkán jinícor bútore, ekkán topic or bútore hotá, honó ekkán hotá óit fare, honó ekkán kessú jiníc óit fare, yiánor bútore zodi ar disagreement ó dóile, hétun more hítara mane hoijja óite fare. Unemployment, zodi husband honó ham no goré dóile, hétun more hoijja zogora óite fare. Zodi addiction to alcohol, zodi ego córabi ó dóile, córab torab hái ó dóile, córab torab háiyaré goribir hálot ó dóile, hámica zamair matá gorom táke, hámica family r matá thík no táke, hé somot more bouware mari dibe, endilla dahá za de ki, tor babottú tiya goi, noóile tor maribo, kiyá tiya aní no faile mottor zer fuare mare. To yián ekkán domestic violence. To e jiníc, e fañssán jiníc inolla óite fare violence, aró bout jiníc ókkol óite fare, bout karon loi óite fare, but añí onorare fañssán jiníc example dahái. To ei domestic violence óde yián onora zano, onora buijjó domestic violence ki de jiníc, ki de yián, ar kiyólla óde yiáno saiyó. To ei óile uggúa maiyafuar uore ki effect foribo? To ei first, traumatic stress disorder. So, maiyafua uggúare physically beci effect foribo. Maiyafua híbaye zodi endilla emotional, mani violence face gorí aiyé dóile, te hé górore, e goi beci stress more táibo, ar beci e gora physically beci gollot bad effect foribo híbar hañsé. Chronic depression, hé uggúa lomba cómoi loi depression or more zaibo. Depression mani uggúa tension óite óite, perecan óite óite manúic uggúa alok duniyar more zongoi, e uggúa to honó kúci nai, honó giya nai. To ibáre hoóde depression. To iba beci cómoi dóri depression or more zaibo. Suicide attempt, iba suicide foijjonto gorí fare. Suicide goré beci maincé. Kiyólla, góror more zodi honó cúk cánti no táke dóile, of course, iba to ar honó sára no táke de, híbaye suicide or sára foijjonto lo. Suicide mani nizore nize hótom gorí felon, nizore nize mari felon, suicide goron. Toi anxiety and stress. Anxiety hoódde yián ekkán de tension ottu aiyé de biyaram, yián ekkán de biyaram. Anxiety mani tension or zoriya hé uggúa alok duniya zaga hoit fariba, mani hé uggúa to honó ekkán goitte gom no laibo, moza no laibo, honó kúci aci no táibo, tension or tension óibo, hé uggúa to kessú duniya mani gom no laibo. Toi híbaye e jiníc gunore bekkúnore face goríbo, zodi uggúa maiyafuaye zodi sexual, domestic violence zodi face goré dóile, e jiníc gune uggúa to fes gora foribó. Toi fuaindóre ki foribó hoddé óile, añára de ki maarore dun effect forer, fuaindóre ki effect foribó? Domestic violence is a threat to life and health not only for women victims, but it includes children also. Domestic violence ibá cúdu maiyafuainde effect, maiyafuaindóttu fes gora foribó de yián no. Ítarar uore effect foribó de cúdu yián no. Yián tarar fuaindóttu yó effect foribó, tarar fuaindóttu bout kissú jinis fes gora foribó. Toi hé jinis ún ki hén hoddé óile, low self esteem and increased level of anxiety. Hé gottún confident level fuaibáttu homi zaibó, anxiety ek gottú bari zaibó goi. A repressed feeling of fear, anger, guilty and confusion. Hé gua hámica, ek gor fua hámica perecanor mazé táibo, guccár mazé táibo, dhoror mazé táibo, confusionor mazé táibo. Suicidal thoughts and lack of trust. Hé gottú ek boiye nizore nize hótom goríbolla, suicide goríbolla foijjonto báfibo. Ar hé gottú honó uggwá maincóre mani acá ar honó uggwá trust no táibo. Kiyólla buli hoddé óile endilla bura tará, endilla badly tarar maa bafe hoijjai de de yián ek boiye deikké de, sóke deikké de, toi híyanolla ek boiye honó uggwá maincóre trust no goríbo, biccác no goríbo. Endilla ezone ezone maramari, fitafiti, ek boiye deikké de tolla honó uggwá ek trust no goríbo. Lack of social competence. Toi ek gua somajor mazé honó ekkán jinis competition no goríbo, ek gottú honó gom no laibo, ek gua alok duniyar mazé táibo. Of course, ek gottú zodi cánti no lagedde óile monor mazé, góror mazé endilla problem dekédde óile, te ek gottú ar honó ekkán jinis bála no laibo. Next. Añára deikké de, ki de domestic violence yián, ar kiyólla ódde, ar hoto type or domestic violence asé de, ar ki effect fore de, iín sai. Te solution ki? Domestic violence ódde óile añárar level or mazé, añára ki gorí domestic violence ibáre hom gorít fariyum? Yián main important. Domestic violence ódde yián bekkúne zane duniyar mazé, kintu main hotá óilde e jinis yiánore añára solution ki diyum? Ki gorí añára domestic violence iínore hom goríyum? Kiyólla cúk cánti hoódde ar nizor gór, nizor góror mazé zodi endilla hámica zodi endilla perecanot táa foredde óile, baf ma duní zodi hoijja diya tákedde óile, family mazé ar baki ziín asé iín, ítarar ki hál óibo? Ítarar, of course, maáttu face gora fore de fore problem iín, nizor fuainde iín problem iín face gore, onora deikké fán. Main óilde literate. Literate mani óilde ki uggwá fuare otoba uggwá zer fua ze onor hórot dibar agottún híbare hom se hom e dure gore elom hásil gorai do, taki hí uggwá cóbdore pecanit fare, hé uggwá jinis yiánore buzit fare, e uggwá honó uggwá cóbdore pecanit, zanit fare, sinit fare, buzit fare. Okkórore zanit fare, buzit fare, hom se hom e dur gori do gore. Hom se hom e dur educated, hom se hom e dur elomdar banai do gore, ki e literate, hom se hom e gore literate banai do. Hé uggwá zodi foralika ódde óile, hé uggwáttu understanding táibo uggwá. Hé uggwá ekkán jinisore understanding gorit faribo. Ar main jinis óilde, zodi hé uggwá literate ódde óile, foralika ódde óile, ek uggwá zodi zamai zodi ek uggwáre cúri zargói de óileyo, zamai hé uggwáre félai zargói de óileyo, hé uggwá self independent ódde óile, hé uggwá nize ekkán honó ekkán gorí ar ham gorí otoba ham gorí uggwár fuaindóre falit faribo. Te yián mazé uggwá self independent óibo. Ekkán óilde, foila óilde literate goron, maiyafua elomdar banon hom se hom, hé uggwá elomdar ódde óile understanding óibo, ar understanding ódde óile, ar hé uggwá literate ódde óile hé uggwá self independent óibo. Zodi zamai félai zargói de óileyo hé uggwá honó ekkán nize rasta tuwai loit faribo. Main zamai uggwá maiyafuare át tule de kiyólla hoi fare no ze? Zamai híbaye át tule de main reason óilde weakness, moukar faida uthá de. Moukar faida uthá de mani, honó uggwá maincé nizor bossore gali dit faribo no ze. Honó uggwá maincé bossore át tuli faribo no ze, no faribo. Onor dhor maincóre, onor tor dhor maincóre, one honódin át no tuliba, kintu one ubare tuliba, kintu one ubare gali dit fariba, zennó niki onottú aró komzur. Te e jinis yián héndilla, zamaiye híbare komzur feel gore de tolla íbare át tulit fare de. Te yiánolla buli ar onora independent ói zongói, onora empower ói zongói. Tarfore onorar zodi independent ódde óile onorare honóki át tulibálla 10 bar báfibo. Toi añí yián no hoóir ki maiyafua uggúare át tula no zaibou. Kiyólla tula zaibou endiyó? Honikor ek gor yián óilde dignity, one hek gore át bina hosúri zara suna sun át tulon yián gom no, yián hono añárar Islamor moriyo no hoó, ar yián uggúa hono uggúa maincór rights ó no, onor rights no, one ek gore maribólla. One buzait fariba, of course. Mariyaré ar faida gán ki? Mariyaré to hono ekkán faida no ór, ar otoba hono ekkán jinis bigiri zagói de, ar otoba hono ekkán jinis ar hóraf ói zagói de. Te main jinis óiye de onorar zeno life ore otoba onorar family re otoba onorar future zeno basi táke otoba lamba time zeno onorar relation basi táke, yiánolla main jinis óiye de literate, understanding and self independent. Toi ar zodi hono uggúa maiyafuaye zodi onora domestic violence face goródde ói tákile onora government or otoba kanunor modot loit fariba, ze hono organization or hañse zai otoba government or hañse zai, ya one ze hono decot tákon na keno, Malaysia, India, Bangladesh, to hár uggúa organization e onorare modot goribo domestic violence zodi one face goródde óile. Ar domestic violence face goródde óile endilla no ki onor zamaire tuli ar zelot gola dibo, endilla no, ítara onore eddur foijjonto modot goribo, onorar family zeno no báñge, ar onora zodi cúndor gori ar zindigire jit faro, yiánore tara modot goribo. Te onora kanunor modot loit fariba, zodi onorar hañse hono ekkán domestic violence or problem onora face goródde óile. Thank you so much, thank you so much. Ze eddur foijjonto e topic fore patiently fúnibolla. Aijja video eddur foijjonto rakír, ar onorar beci beci cúkuriya. See you next week.